Kama Gwiba Umhlobo Wenene FM sejimini ngosithethayo nijima nomhlobo and ngilungiselela i-10 km race Umhlobo Wenene FM ese-King's Speech nge-19 kaMarch 2016 up eBay. Ngiyakumema wonke probably uzobaleka nathi hashtag yethu sijima nomhlobo ndiyabaleka ekseni ndiyabaleka nasemveni kwemini I do 5 ixesha nenza 10 kilometers ekseni, so ndiya-encourage abantu bazinike ithuba noba kwaqalisa ubaleka ungaqalisa noma uqala nge-walk zikhona i-park runs ezibakhona kwiindawo ezininzi eMzantsi Afrika. Ungathatha inxaxheba nawe umane usiya kwezo park runs umane uwalka usenyukela uqala ubaleka i-5 kilometer runs ude wenyukele. Into yokubaleka nami ndayiqala ngathi nje ndifuna ukuluza weight ndihlala ndi-fit kodwa ke ngoku seyinto ye-lifestyle. Ndithi ngoku ndingayanga ejimini ile khona into engathi ayikho right kum ndifune ukuba ndiye ejimini ingathi seyifuna ligazi kwaye seyifuna ngumzimba ngaphezu kwam. So ndiba-encourage abantu badopte i-healthy lifestyle. It's the best way to go, right? So siyabacela abantu batye healthy, basela amanzi kakhulu, uyeke i-lift ixesha elininzi nyuke ngezi-steps just to keep fit and live a healthy lifestyle. So hashtag yomhlobo sithi jima nomhlobo silungisele i-10 km race yomhlobo Wenene FM nge-19 kaMarch e-King's Speech apha eSummer Strand eBay. Hashtag jima nomhlobo. Jima nomhlobo.